Iya. Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Pangau Pengingat Channel ke lemai tu. Au nyau berasai lama amat aku nadai datai becherita ke kitai nadai merindang jadi aku pen nyau lelengau ga ka becherita ka penda laban pengawa ke enda ulih diseliah ke nyau mayuh enda utai ke digaga ngasuh aku kena datai nyadi tu bisi meh peluang mimit ngenatai kediri merindang kita. Nyadi udah tu lemai tu legi nyau bisi pengawa ke bukai ga dibai orang pukul tujuh au legi enti bisi peluang aku ngambi kita bediu mimit dengkah aku ba FB kini legi ngambi nemu nama pengawa kami ke lemai tu nibuh ku nyebut ditu awak kita meda meh nya mayuh enda utai ke nanggul ngasuh. Aku kena ulih datai becherita tu. Mayuh pengawa ke diatu nyau majak deh. Pengawa ka datai, pengawa ke endang sigi dikereja nya agi endang sigi agi mayuh enda nemu ambih nya. Nyadi taja pia aku tu nguji ngenatai kediri ngena peluang tu tau sempat ke enda ngenatai siti da din lagi meda baka. Nyadi au ngambi kitai enda jauh enda. Ngak masau peluang kena becherita. Penatai aku ke sekali tu nitihka utai udah disemaya aku enggau unggal Juni Gani, aku ka nampungka kita cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 39. Nyadi tusun ke 38 peninga cherita tu dilekaka aku naka bala sida ke nurun ngayau. Begulai enggau ngeratak. Ngeratak tu agi nembiak endal. Kenu ku cherita maya nya, utai ke disebut lebuh maya iya ke ngabas kuta munsuh tadi ambih utai ditusi ngagai bala sida ke nganti dia tang nadai siku sida iya pechaya. Ninga ngeratak te madahka kuta munsuh udah derumpang iya. Nyadi nama deh chukup maya anu sida iya ngalah ke munsuh ngalah ke rumah munsuh sida perlu bejalai. Nyadi bejalai sida iya semak ngagai mua kuta peda sida amat eh. Utai ke disebut ngeratak nya kuta munsuh endang amat udah terumpang. Apu. Pia ku sida iya. Pama laban ngeratak tu enti beketo. Kumbai tak betundi utai ke sebut iya nya. Nemu amat magang jaku ke sebut iya. Antu ngeratak tu. Pia ku sida iya. Kenu ko nya nyadi sida alu ka niki. Iya meh sida benung ka niki peda ngeratak nyurang kechit. Tayo kin. Ooh nama deh maya ngeratak kecil ngeratak enda jugau. Iya perlu bamuk enggau bala munsuh. Peda ngeratak tau udah din sida perlu nitih kecil ke rumah orang ga. Sida pan sama enggau ngeratak bamuk ba rumah munsuh dia. Nyadi maya ngeratak ke bamuk enggau sida. Enggau orang ke ba rumah nya kenu ko cherita amat tak nadai engketap utai ke laban ngeratak. Nyamai endar ngeratak belaban enggau orang ke ba rumah dia. Nyadi lipa tu tadi agi beratika utai laban ngeratak. Pawang lipa tu suba kitai bela ninga maya ke agi rumpas agi suba. Nyadi kenu ko cherita lipa tu lalu berunding apu amat pama nembiak tu enti beketu pia deh ko lipa ukai mensia enti mensia enda patut iya tak ngereja utai nya dulu ari kitai magang semua pengawa niki ke rumah munsuh dulu ngerumpang kuta munsuh kediri pia deh ko lipa. Sapa enda ngeratak tu ke bendar iya. Pia deh ko Lipa bejako kediri. Kenu ko. Nya sida iya lalu bela bamuk magang enggau munsuh ke ba rumah nya. Enda berasai laban ngeratak endang semampai dulu ke tanju ke ruai ngeratak endang dulu belama ngerumpang jalai ke sida iya. Nama deh tak enda berasai orang ke ba rumah nya. Asai ke empai meh bala bukai ke pantap empai puas munsuh nyudah majak mimit semimit laban sida iya. Kenu ko nya, iya mekira nyau tampak tanah dia tuai munsuh siko lalu pansut besai. Kenu ko cherita ketuai munsuh nya. Nyadi sida bela merening ngagai ketuai munsuh nya, Apu, nya pelaba aku. Ketuai munsuh menua tu peda pemesai tubuh nya. Pia deh ko sida iya, nadai taja pe nya besai sida bela nadai takut magang deh ke munsuh. Nyadi tuai munsuh nya ke pansut tadi lalu nanam diri nganti Sida iya ke mansang ngagai iya kia. Iya kering deh. Tang iya pansut enda enda mansang ngagai orang lalu nanam diri ba ruai iya empu. Kenu ko. Nyadi lebuh maya ngeratak merening ngagai ketuai munsuh nya kenu ko cherita dia tinchin ajih ngeratak lalu bejaku dum ngeratak nya meh. Ketuai munsuh iya ke dulu mungkal dulu nanya bansa kita Iban suba. Nyadi pama iya nya ngeratak pia deh ko Tinjin Ajih bejako enggau iya. Enti duko bukai besi ngapa enda entu tepantap ke iya laban iya nya kebal. Tuai munsuh nya. Pia deko Tinchin Ajih nyadi duko Raja Langit kilat nyambung iya ke diberi bunsu remaung nya. Nya aja ulih munuh iya ngeratak. Pia deko Tinchin Ajih bejako enggau ngeratak. Nyadi kenu ko cherita ngeratak lalu tuchum. Ninga tijin ajih nya duku iya, iya ke ulih mantap ketuai munsuh nya. Duku bukai enda nadai nelih ke iya. Gaga ati iya. Nyadi kenu ko cherita sida bela betinung enggau munsuh nya. Munsuh pan betinung laban meda pengering enggau pemesai munsuh. Agi ngayam pangan diri, semua sida nyedia endang sigi raja berani magang ukai tak betinung takut. Agi ka meda gamal enggau pendiau pangan diri iya ke ka delaban. Nya nama deh ngeratak tu tadi laban ke agi ingat ke jaku Tinjin Ajih nya. Tak dikelila ke iya dulu. Iya nemu nemu bala sida iya ukai menya entu orang sengapa lebih lebih agi apai empu gidam nya. Kenu ko geratak tu pan agi ka ngayam pendiau tuai munsuh nya. Nyadi kenu ko cherita lebuh maya sida ke betinung beperening. Ngagai tuai munsuh sama bela beperening. Dia apai ngeratak gidam lalu ngechit kenu ko ngagai tuai munsuh amat enda jugau ga apai ngeratak enta deh nya. Iya perlu ka mantap tuai munsuh nya. Amat lanchap tuai munsuh tak desilat iya duko. Gidam nya tadi iya perlu nangkap Gidam kenu ko nya lalu ditangkap iya Gidam tadi lalu ka nempas iya kenu ko cherita tak enda sempat ga iya ka ngempas ke Gidam ngeratak lalu ngkechit ga apai empu kati ko ngeratak enda ngkechit dulu nadai nganti agi iya meda apai iya nya udah. Ditangkap munsuh nya ari belakang. Nyadi ngeratak alung kechit nangkap munsuh nya empai tetangkap ke apai iya munsuh enta deh. Ngeratak alung ngayun ke ketuai munsuh ke tanah kin teterengkang tetepangka ba bandir tebelian. Kenu ko cherita ketuai munsuh nya tadi. Nya nama deh munsuh iya ke terengkah ba Batang Tebelian de baruh kenu ko cherita lalu tegalik eh. Tegalik munsuh nya tak enda empai terangkat kediri. Enda nemu angka nya luput kini sebedau sempat. Tuai munsuh nya ke ngangkat kediri ngeratak palung kechik ke tanah enda nengah tangga orang laki lalu terengkah semak enggau ketuai munsuh nya tadi. Nyadi bala sida ke bukai kenu ke cherita amat tak tekenyit sereta alit ati meda pemerani ngeratak munsuh nya ukai tak mesai iya. Iya ke ditikau ke iya lalu dititihka ke baruh engkechit ga. Ha nyadi dini enda alit ati sida iya meda. Nyo dep perening sida ngagai ngeratak peda ngeratak kenu ko cherita. Ngeratak lalu ngusak tuai munsuh nya enggai ngeratak tumbuh tau mantap eh meda. Tuai munsuh nya ke rebah dia deh. Ya. Tang gusak ngeratak. Nyadi degusak ngeratak empai angkat. Kenu ko. Nyadi ngeratak lalu nuduk kediri ngimbai munsuh nya ke luput tadi. Enda ngeratak tu tumbuh teka ngerantak-ngerantak tumbuh teka. Mantap. Orang ke udah nadai daya baka nya deh. Nyadi kenu ko cherita maya nya dia bala sida Lipa, sida Gidam, sida Jarau, sida Engkiung enggau Guntul bela berati ke ulah ngeratak ke duduk ngimbai ketuai munsuh nya tadi. Nyadi sida enda nulung ngelila aja meda ngeratak tak tegal sereta kering. Merening sida enda ga ngeratak nya ati mantap tauka mumpung pala munsuh nya tadi. Kenu ko. Nyadi ju bela beperening magang merening ngagai ngeratak. Anang ga ngeratak nya ka mumpung pala munsuh. Ngasuh nyu ngiling insap ngeratak nya nganti munsuh nya ke ngeleda. Kenu ko lama enda ga nya. Luput tadi. Nya meda baka nya dinga tak beterauh. Bala sida ke agi sebelah tanju iya ke ari tisi. Kenu ko apu ngeratak. Nama tak delak ke pia ah. Lapa nyu nginsap tembu sekali pumpung nya. Kada udah rebah baka nya. Pia deh ko sida iya bejaku. Ari tisi, nyadi ngeratak temajak ngulung insap iya, udah ngulung insap nya baru iya nungkun insap lalu ngurut nya. Orang ke ari tisi nyu majak ga ngasuh ngeratak nya nemu ke nya sekali nyamai meda enti nya udah. Pia deh ko laban sida pan nangi meda munsuh ke. Mesai nya. Ih. Nama utai da peruman. Udah bangkai utai ke baka nya. Pia deh ko ngeratak. Nganti iya angkat. Udah iya angkat baru nyamai ga. Bisi enggau betundi. Tu lalu empai. Berasai peluh. Empai lelak. Belaban enggau sida ke ba rumah tu nyau udah mih. Pia deh ko ngeratak. Nyadi tu enda sigi digalau ngambi kena aku mansut ke peluh. Pia deh ko ngeratak bejako enggau bala sida ke majak ngasuh ngeratak ke mumpung pala nya tadi. Nya meda ngeratak te enda ati ka mumpung orang bukai. Iya ke bukai ko aku. Nyau kesengit ati. Ngansak ngeratak. Tang meh bala sida lipa, sida gidam, sida guntur enda ngelila ngeratak aja. Iya menda lama udah nya kenu ko peda kaki munsuh lalu bisi engkebut. Jari iya pan bisi ga engkebut, mata nyau pesap-pesap ngeleda meh nya. Nyadi ngeratak. Enda nyelit enda nyintak duku iya. Agi ngurut insap iya nya tadi. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita orang nya lalu angkat. Nuduk kediri malik ngagai sepiak iya peda iya siko orang ke nikau ke iya ke baruh tadi tak nginsap ngimbai iya dia. Dia meh kenu ko cherita iya perlu nangkap ngeratak ari belakang. Ngeratak ngaga diri enda meda. Iya ka angkat te ngeratak ukai enda berati ke iya te. Nyo sida ka ari tisi nyo beterauh lapa deh ngeratak angkat ngeratak nya iya. Nangkap deh ka munuh deh. Anang ngelak ngelak ke iya. Pia deh ko sida iya ngansak ngeratak munuh nya. Nyadi ngeratak ngaga diri enda meda ngawak ke iya nya nangkap ngeratak. Kenu ko cherita tetangkap iya ngeratak nya meh apai iya ke merening munsuh nya ke nangkap anak iya. Amat singin ati iya ka ngekechit ke iya tai iya agi ka ngelila bekeni ko asai ati kita enti anak kita tangkap munsuh ke ngemesai nya. Baka nya ko ati Gidam tu tadi. Nyadi kenu ko dia meh tuai munsuh nya lalu nguji ka. Ngatung ngerantak laban ke udah tangkap ari belakang ke dempas ngagai tebelian nul iya ke tepangka tadi ngambi ke bela ensepek sai. Pia deh ko ketuai munsuh nya. Nyadi sebedau iya ngangkat ke ngeratak iya perlu bejako tu ngambi deh ensepek sai asai ni aku tepangka ba tebelian tadi. Dik sekali tu dik ga aku mangka ke dik ngagai tebelian nya. Pia deh ko tuai munsuh nya. Kenu ko cherita nyadi benung baru ka ngangkat meh tuai munsuh ketik ke amat deh endur ka ngempas ke nya. Sepi nyamai agi ngangkat ke tekang batu. Tang enda nginsit enda engkebut. Ngeratak dangkat ke ketuai munsuh nya tadi. Nya nyau kusir-kusir iya tadi merap ka ngangkat siko ka ngempas ke iya tang utai nya bangat ta enda alih. Nyadi meda nya ta enda alih kenu ko cherita dia metuai munsuh nya tadi lalu nguji ka nyintak ilang iya. Tang ngeratak maya nya enda ngasuh enda enda ngeratak nganti iya ke nyintak ilang lalu ngering diri ngeratak lalu nangkap iya baru. Nyadi udah ngede tadi unggal aya pia deh ko ngeratak bejaku enggau ketuai munsuh enti udah aku ke. Ngempas ke dek. Pia deh ko ngeratah. Nyadi kenu ko cherita tuai munsuh nya enda munyi laban tak lain endar asai utai ke delaban iya nya tadi deh. Enda kala iya besatup ngutai orang nya mit. Tang meh maya iya ke ke ka merekuh ka mangka utai nya bangat te enda alah. Ngeratak meda tuai munsuh nya enda nyaut. Iya perlu nangkap siko nya ba kaki, dua iti kaki. Ha terkatung ngeratak kaki iya kenu ko cherita tak dibiau ke ngeratak ngagai madang pisang sebelah tengah laman. Peda te jelepi magang madang pisang amat pama laban dua iko tu. Tang enda luput iya kenu ko dipangka ke ngeratak ngagai madang pisang. Nyadi enti pangka ngagai tebelian nya baru engka iya luput. Nya meda baka nya kenu ko iya tadi angkat baru udah madah pisang nya kami rebah endur ngeratak ngempas ke iya. Iya perlu nyintak ilang iya nya tadi. Iya luka ngamang ke nya ngagai ngeratak. Ngeratak tu amat lanchat ga. Kenu ko nya. Dah nama deh arti kau ke ngeratak baru ke iya tadi tengkah ba tebing ai din. Kenu ko. Nyadi maya iya ke terengkah ba tebing ai din ukai ta terengkah ngapa nya. Kenu ko ta terengkah tepangka ba batu. Ditikau ngeratak kin tadi. Dia meh tuai munsuh nya tadi lalu luput baru. Luput ngeleda luput ngeleda mih iya nya. Delaban ngelantak nya. Kenu ko. Nyadi meda nya luput enggai ga ngelantak tu nemu ke iya. Bala sida ke bukai nya keran nae mengasuh ngelantak mumpung nemu ke nya sekali anang main enggau munsuh. Pia ku sida iya. Tang ngeratak enda ninga ke jaku sida. Kenu ko didup ke ngeratak didup ke baru. Agi ka betundi enggau iya tu. Pia deh ko ngeratak bejaku enggau sida iya. Awak ke puas ati iya bisi 4 5 kali luput ngeleda luput ngeleda nya baru nemu ke iya. Pia deh ko ngeratak bejaku enggau sida. Nyadi bala sida gidam ninga ngeratak tak munyi nya lalu meda utai ke jamah ngeratak nyungai bejaku agi ni kudik bangat pia deh ko gidam apai iya tadi. Nyo bendar ngeratak ngidup nganti nya ke idup nganti nya ke ngeleda luput tadi. Kenu ko laban ngeratak tu angka ka mantai ke pengering iya. Tang ma munsuh nya tak lalu enggai idup-idup. Nyo kepuas ngeratak ke nguji ka ngidup ke nya baru dia tinchin ajih ngeratak lalu bejako. Eeh dua ngeratak. Enda alah idup ke deh baka nya iya. Uji panjing dek kemi ngeledai lagi enti deka betundi enggau iya baru. Pia deh ko. Tinchin ajih bejako enggau ngeratak. Kenu ko. Nyo meda baka nya ngeratak lalu nyilak ke sirat iya. Amat sida iya lalu enggai merening peda ngeratak tang manjing tuai munsuh nya enggau kemi. Kenu ko panjing sebelah mua iya menda lama udah nya peda amat ngeleda. Tuai munsuh nya tadi. Nyadi udah meh tuai munsuh nya ngeleda tadi ngeratak lalu bejako baru bah kati asai udah chukup regas enti udah asai regas pe dek berengkah baru ke tua. Pia deh ko ngeratak bejako enggau ketuai munsuh nya tadi. Kenu ko nyadi ketuai munsuh nya tak enda. Nyaut jaku ngeratak, bendar endar iya udah nguji tadi duku empai ga terengkah ngagai ngeratak tang udah disintak iya duku nya udah tebeleka udah ke tikau ngeratak maya iya keluput tadi. Kenu ko nya, nya nya dituri ngeratak mia dia kenu ko cherita tak enda bemunyi bisi endar mati nya. Enti baka enda malu minta ampun neh ngagai ngeratak nya. Ha tang laban tubuh iya ke jauh besai ari ngerantak. Malu enda minta ampun ngagai utai ke mesai nya. Tang kati ku enggau utai nya gena alah nyadi mata iya gining-gining merening ngagai orang bukai ke bisi mayuh bala ke bukai. Kati ku enda sida gidam sida lipa semua bisi. Dia magang-magang. Kenu ko. Lalu kia ke mata iya. Orang ke ngimbai ke semak enggau iya nya sigi udah temu enda lah empa iya. Iya luka ngiga ulih ngagai orang bukai ke bisi dipeda mayuh endar tang ngelila aja. Nyadi iya ke enda bemunyi nya lalu berunding, berunding ke ni orang ke ulih tangkup. Ulih pantap isa aku mati laban siko tu legi bisi dengah ke bukai nyin. Pia deh ko runding tuai munsuh nya. Nyadi kenu ko cherita pia iya ngaga diri baru baka ke nyamai menya terjapai iya duko tadi. Iya palung kechip kenu ko ngagai. Bala sida lipa, sida gidam enggau bala bukai iya ke bisi ngelelaka ngeratak ngelaban iya dia. Tang kechik ke tedua ke duko iya ngagai orang nya. Orang nya enda nyilat ngetatka aja tang sepik iya mal ke siko enda ga telih pantap ngagai siko enda ga ulih. Apu mati meh aku tu enti beketo. Sama bela tegal kering magang. Enti orang tu tak besaup ke aku, tak diperinsa orang aku tu lagi penyati orang nadai guna. Pia deh ko runding tuai munsuh nya. Nyadi ngeratak kenu ku cherita lalu ngangau ke iya, Eh, enda ibuh ngiga orang bukai enggau dek betundi unggal. Pia deh ko ngeratak tua tu temu ke dulu pengawa tua. Nya orang ke enggau deh nya raja berani magang nya. Ukai tebaka aku tu pia deh ko ngeratak. Nyadi aku tu tak baru nguji kediri betemu enggau dek kitu. Anang nundi diri dek ngelaban bala ke sebelah atas nya. Tua tu tembu ke kelu pia dek ko ngeratak pengawa tua. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita tak nadai endur milih ga tuai munsuh orang ke ngelila. Ari atas enda dek sangka tau ulih tak enggai telih magang iya palung kecit ngagai ngeratak baru laban ngeratak nya meh kemit ge rangkal nyadi orang bukai bela besai kering kenu ko sida pan seduai iya lalu bepantap dia nya. Nyo bendar meh seduai ke bepantap enta dek tak enggai badu badu suah meh nya. Kena kenu ko cherita depantap tuai munsuh nya. Peda tak begiling mata duko tumbuk tuai munsuh nya enggau sangkuh bekenya ga nyut pelipat sangkuh iya enda meh ngeratak nya telih. Kenu ko cherita nyadi bekenya ga tuai munsuh nya tadi ngumba endar ga ngeratak kenu ko tak empai mantai ke duko iya ke debai iya ari ada suba. Agi ka nundi ngeratak ngena duko iya ke bukai nya. Tang nyau kepuas seduai ke bepantap. Sepi. Tak enggai ulih-ulih. Kenu ko cherita, nyadi tak enda berasai dinga sida utai tak munyi kecharik langit datai ari atas. Sepi tuai munsuh nya kenu ko cherita amat asai ke binsai ke remaung tubuh iya tadi. Nama utai tu? Pia deh ko ati iya din. Nyadi kenu ko cherita maya tubuh ketuai munsuh nya ke asai ke dibinsai ke remaung tadi ukai dibinsai ke remaung nya. Maya ngeratak ke engkechit sereta enggau panjung-panjung engkechit ke atas tadi. Nyadi angka tubuh iya bisi endur ngeratak nya berindik. Kenu ko nyadi balat ndai indik maya ngeratak ke enggau panjung panjung ke nya. Maya nya ngeratak lalu nyintak ilang iya ke endang sigi debai iya ari ada suba nya. Nyadi teterengkah ngeratak de baruh. Ilang ngeratak pan terengkah ga ba ketuai munsuh nya. Peda. Tak putus koh rekung ketuai munsuh nya laban ilang ngeratak tadi. Nyadi bala sida iya ke meda tadi kenu ko cherita nadai bejaku amat pama laban ngeratak sangka tak enda alah iya. Nya deh ulih iya amat bendar ngeratak nundi munsuh nya tadi. Nya engka nyudah puas ati nya laban kitai nyu kelalu enda pechaya iya ka enggau suba. Nah tu kitai meda laban iya enda lebu iya enggau kitai nya tepelanting pala munsuh nya ngetik laban duk ilang ngeratak. Pia deh ko. Sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya pala nya ke engketik tadi. Jauh nyuka terengkah ba bala sida ke ngelila. Ngeratak terengkah da baruh tadi lalu mepat tubuh ketuai munsuh tadi. Kenu ko nya nadai daya amat tebaka kitai ke mepat dagin nya meh. Iya ke mepat nya enggau tulang tulang tenyuah. Dipepat ngeratak kenu ko cherita nya. Nya sida iya bela bala betegenung meda ulah ngeratak iya ke mepat bangkai ketuai munsuh tadi. Nya udah bela ngelila ari tengah ari tengah tanah magang sida te laban iko nya belaban sampai kai. Agi beratika bangkai tuai munsuh ke dipepat ngeratak sida iya. Lalu beratika pala tuai munsuh nya ke engketik tadi. Ngeratak udah nadai peda sida dia. Kenu ko. Tak malik meh sida iya ngagai munyi nyawa orang ke ba rumah din. Kangka kumbai sida iya agi bisi kini munsuh. Peda sida ngeratak iya ke manjung ba rumah din tadi. Nyadi ngeratak ke manjung nya ukai munuh munsuh laban munsuh udah nadai agi. Iya tak mumpung semua tiang rumah munsuh dia. Nyu nadai tiang agi, nyu rentap pendiau rumah munsuh nya. Laban ngeratak. Kenu ko nya, nadai siko sida ka munyi. Meda ulah ngeratak tu tadi. Pedih amat mati ngeratak nya. Kenu ko patut iya tu tak bamat amat ka enggau ngayau suba. Bisi nal utai danjung tu pia deh ku sida iya. Kenu ko ngeratak tu tadi agi ba rumah din bepantap ke tiang derumah din. Kenu ko sida iya ga udah ba tengah laman tu ditu. Nyadi jam kitai ke udah ninggal ka aku. Au peninga au cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 39 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 40 dinga kitai baru enda enda besemaya aku. Enggai ga aku besemaya enggau kita laban iya ke diatu endang semampai nadai entu bisi peluang deh. Nya kebuah aku enda besemaya nyau ngelebus pengawa ke digaga aku tu ila nya. Baru aku ulih bejanji enggau kita au. Nyadi ke sekali tu tinggal ke ditu arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa au Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.